Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мен силерни дыка солун аалчы-биле таныштырар мен, ийи аалчы-биле таныштырар мен. Бирээзи ол дээрге Күдер Ондар, сайгарлыкчы. А бо хүн бистиң чугаалажыр темавыс дээрге Күдер Тывада банхар уксаалыг ыттарны Моолдан эккеп турар. Тускай бо хүннерде база бичии чаш ыт оолдарын эккелген. А бо хүн бистиң студиявыста база бирээ ыдын эккелген, ол дээрге 3 айлыг Кара деп аттыг моол овчарка болуп турар. Ыдыңны таныштырып көрем, Күдер. Чаа, бо база эр эник Кара, бис бо эникти Моолдан эккелген. Ус аймактан кырган-ачазын Бангуданы абориген ыт тур-ла. Бо моолдар тыпкаш, харын бо кожавыстан болган үстүне, чанывыстан. Бангуданы тыпкаш, оон оглу Арслан, Арслан база шак-ла мындыг кара олчаан. Ам ийи кышкы кылдыр ап алган мен. Бо чогум Калмыкияга баар турган. База Калмыкияда ында маңкаарлар азып эдип турар Виктор Сугжа. Оон соонда дыка-ла көвей чылдагааннар ынчан таваржы бээрге, бо ийи акышкылар менче келген болуп турар. Эр-кыс кылдыр келген бе? Чок, ийи акышкы. Иелээн акышкылар келген-дир. А бо ыттың 3 айлыг болду эле? Бо 3 айлыг. Бо дамчыдылгага белеткенип тургаш, Күдер, мен бир дугаар шала мындыг айтырыгны салыксап турган кижи-дир мен ийин. Чоокта көрүптеримге, мен силерниң социал четкилерде арныңарны чоокта чаа көрүп эгелээн мен аан. Көөрүмге-ле, бо ыттарны эккеп эгелээн чоокку сөөлгү каш чылдарда ышкаш болду эле. Ынчалза-даа көрүпкештиң, ыттар чогуштуруп, чогуштуруп эвес, хериштирип дээр бе, турар мындыг силерниң бир бижииңерни көргеш, шала хорадаксап турган мен ам. Ам ооң соонда бодап турарымга, чогум бо мындыг уксаалыг ыттарга база херек хевирлиг шээй ол ындыг чогуштарны. Бичии тайылбырлап көрүңерем биске, мындыг ыттар өстүрбейн турар улуска. Колдуунда ам бистерни ам эскерип көөр база челер-биле дүүжүп турар бис. Хоойлу-дүрүмүвүс шупту ам дуу Европа чурттарынга дөмейлежип челеп турар болгаш. Бистиң бо республика черле ындыг мал-маган азырап турар болгаш, кокая айыылы болза-даа улуг болуп турар. Кокая айыылы дыка улуг болгандан, малчын кижиге суг безин ам бодап көрүңер даан. Хондур-дүндүр ам боо чепсек тудуп алгаш, кокай манап орбас чүве. Ону кижини безин мырыңай ыт ону билип кааптар ужурлуг. Кокай удур ыттар бистиң республикага болза-даа ажыктыг деп бодаар мен. Ам албан кокай удур ыт бүрүзү чошуп шыдавас ийин, кокай-биле дең кылдыр. Ону ам кижи ам канчаан билип аар? Албан бот-боттарын, ыттарны бот-боттарын хериштирип тургаш, бот-боттарынга тренировкалап тургаш, чүге дизе анаа-ла хей ам кокайны көрүп кааш, ыт халып кээш, дуу хол-халын азып турбас ийин. Кокайның эң, кокай удур ыттың эң эки оружиези болза халып кээш, мойнундан аптар. Мойнундан апкаш, бо кокай сенче көрнүп шыдавас, сени ызырып шыдавас кылдыр. Чүге дизе кокай ам көрнүп кээш ызырар болза, ам сывыра тыртар дийин. Ол ыттар хериштирип турган үеде бистиң ам көөр эвес болза, ыттың канчаан кокайны апкан, ол черде кол болуп турар аан. Бот-боттары-биле хериштирип тургаш, кокайны ам канчаан алыры, мойнундан алгаш апкаш, бодун кокайга азыртпайн баар ыттар үнелиг болуп турар. Чүге дизе кокай ам хол-халындан ызырар орта, ам ытты чүдээ кора тыртып кааптар апаар. Ам именно чөпшүрүңден ызырып алгаш, үүр тудуп ап турары дыка эки чепсек апаар ытка. Ам силерниң бо сөөлгү, көөрүмге, бо сөөлгү чогуш ол Черлик биле Адыг деп ийи ыт чогушкан болду эле, түңнели кандыг болду? Кайы хире назы-хары, кайы хире ыттар ирги ол, ыттарның кандыг, кым тиилеп үнген ирги? Ол ийи ыттарны илдирзин салгаш, 2 хар ажып турар ыттар-дыр. Оон 2 хар ажып турар ыттарны 4-5 хире минут чогуштургаш, чарып каапты дизин. Биске ам көөр хиревис, көрүп алган бис. Ийе, харын-даа чедер-четпестер база бар, улаштыр ажылдаар черлер база бар. Кайызы-даа ажырбас болду бе, кандыг-дыр, кайызының шынары эки болду? Бир эвес камгалакчы, дуу ол мал кадарар азы дуу ол кокайга удур дээн чижектиг талалары? Ол чүвени ыттарны ам ындыг аал-уул чүндүрүпкеш ам көөр апаар. Ам бистиң бо үеде хынап турар чүвевис ол ыттың хвадын хынап турган бис, ыттың мага-күжүн хынап турган бис. Чүге дизе ол чүвелер шупту ажы-төлүнге дамчып турар чүвелер болуп турар. Ам эниктен ам көрүңер даан, 50 иезинден, 50 авазындан кээннер кээр ой. Ам канчаар ажылдаарын дээш, бир эвес ыттарны ам бо ийи ыттар кокайга удур демисежип шыдавас хире болган-дыр. Ам ону канчаан өөредир, база тускай ындыг техника бар боор бе? Кокайга ам демисежип шыдавас ыт. Дораан-на ол чаа уже мында бар. Көс. Кокайдан ам чижээ ол ындыг хынаптар чүве база кокай. Кокайга ону база ам тест дээр бе? Шенелде хевирлиг кылдыр. Ийе, шенелде хевирлиг кылдыр кокай удур хынаптар. Ам ол үеде кокайдан корга бээр ыт болза, уже ана племенной разведение ынак баккан дээр апаар. Ол чүге дизе ам колдуунда бистиң республикада суг безин ам эскерип турарымга, ам ыдының шуут четпестерин көрбес, ам кандыг-даа ыттарны ам эдештиргеш, тыва ыт азы бо банкаар дээш садып турар апарган. Ам кандыг-даа хыналдалар кылбайн турар болуп турар ийин. Хештирбейн-даа турар. Онда кортук-кортук ыт дивес бе деп, боозун-даа хынавайн турар. Ол ыттың чогуштарын көөр дээр болза, тускай негелделерлиг бе, кандыг боор, кижи бүрүзү барып көрүп болбас бе? Кижи бүрүзү чогум көрүп болур. Мында че бар. Ийи ыт элээн хештирер үеде ол ийи ыт биске чүү-даа ол шыдатпайн турар ийин. Ол ийи ыт бот-боттарының аразында мен сенден кончуг мен дээш, бот-боттарының аразында демисежип турар боор. И ол демиселге үезинде ана кижи караанга ындыг көзүлбес чүвелер бар турар боор. Дуу бичии-ле коргуй аарак, ынчан үн безин үндүрүптер орта, азы ынчан дижин суг көргүзүптер орта, өске тудуп алган боор. Ана кижи ону эскербес, ана кижи чалый берди, чалый берди. Ону ам профессионал кижи кыдыындан көрүп тургаштың, эскерип көрүп Профессионалдар безин ам деп көрейн аны. Эскерип аар. Эскерип көрүп кааптар. 2019 чылда көөрүмге, база-ла социал четкиде арныңардан көөрүмге, 2019 чылда алабайны база өстүрүп турган ышкаш болдуңар але. Ол база-ла дөмей-ле кокайга удур дээштиң ытты тудуп турдуңар бе, ам кандыгыл? Ыттар-биле чогум ана черле бүгү назымда ана миннип келгенимден бээр холбашкан турар мен. Бичиимден ыттар, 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 ыттар. Кара-кора өңнүг ыттар. Оон челээш, бо ол кавказский волкодавтар, кавказский алабайлар, ол ыттар-биле холбашкаш, оон сөөлгү үеде арай көрүп турарымга, ол улустар арай эмин эрттир чогуш талазын сонуургай берген. Эмин эрттир чогуш талазын сонуургааш, үү-чүдүрүм ыттар, догтар, питбульдер холуп калып эгелээш. Оон соонда ынча эгелээри уже арай эми солун эвес апарган. Ыттарың ол үү-чүдүрүм допингин эмеп, ызыртпас кылдыр ол чүвелер кээшки аажыңга чаап чуур. Солун эвес апарган. Сонуургалың чедирип алган. Ийе. Оон соонда мээң эжим Долаан болза харын бо ыттар дээш чоорту мени бээр. Черле чогум шагда-ла тура банкаар ыт сонуургаар турган Долаан. Оон чоорту кижиң-биле каттышкаш, каттышкаш, чоорту ам банкаарлар кирелиглени ол болуп турар. Ол алабайлар, ол кавказский волкодавтар, ол ыттар-биле арай эмин эрттир ол бойцовский талаже кире эгелээр орта. Чогуштурар чүгле тиилелге дээш талаже кире эгелээр орта. Меңээ арай солун эвес апарды. Чүге дизе ында допинг, ында эът кээжиңге чаап турарлар. Ында ыттар база ана хойтпактажы эгелээн. Не ол питбульдар холуп эгелээр орта, ында догтар холуп эгелээр орта. Ам бо үеде суг безин тура ашалында чемпионнарның көөрге ана. Ам ону хынавайн турар бе? Ам чижекке алырга, бо профессионал спортчуларның аразында болза олимпиадада дуу дээштиң допингилерни хынап турар ийик чоп аан, ажыглап болбас мындыг. Оон мындан ары дыка берге-дир. Ыттарны канчаар ханаар? Оон үнүп кээш, дуу удур ытты тряпка-трюпка-биле чодар апаар. Ийе. Оон сакырткан-сакырткан черлер бар бе? Эът-кежин көөр апаар. Анаа ынчаар ханап көөр шей-ле чүгле. А мону ханын алгаш дээн хевирлиг ындыг чок болду. Ындыг мероприятиелер чок болуп тур. Мээң билирим-биле болза, бо моол овчаркаларны сөөлгү 3 чылдың дургузунда бе сонуургап эгелээн чүве силер але? А бо моол овчаркаларга ынакшылыңар чүүден эгелээн ирги, Алабайның соонда? Моол биле тыва ытты мен ол ийи аразынга черле ындыг ылгал кылбас-тыр мен. Чүге дизе Москвада суг безин ол ыттарны турааш, шагда бо тыва ыттар-дыр дээш үндүрүп турарда, ол черниң шупту эгезин дыңнаан мен. Кандыг ыттар эгезинде поголовье турган, кандыг ыттар кандыг ыттар-биле холушкап турганын. Азы дуу ол Калмыкияже ол моолдуң ол Хастыр деп турар ыды кээрде, ол ыттың эниктерин алгаш, баштайгы ол Москвага үндүрүп турган тыва ыттар деп турар эзи. Моол. Банхар ыттан. Банхар болган де. Ол ыттарны ам өске ыттар-биле эдештирип тургаш, бир-ле ытты алгаш, ам бир-ле ыттар-биле холуштуруп, холуштуруп, холуштуруп алгаш, чаа порода бо-дур, силерниң бо-дур дээр артта. Шак-ла ол примерни анаа мен буряттар турда-ла көрген кижи-дир мен. Шак-ла ол пример буряттар шак-ла ындыг чүве-ле, Хоташоо деп турар, Хоташоо, БМВ деп турар ыттарны үндүрүп турда. Анаа караам-биле көргеш, оон соонда көрүп турарымга, анаа тыва овчарка деп турар ыттарны ынчалган үндүрүп бээр. Мен бодум бичии тургаштың ада-иезиниң бажыңынга чурттап турда, ынчан ам чер бажыңга черле ыттарны тудуп турган. Ол дээрге ам анаа кудумчуга өзер ындыг ыттар аан, уксаа-даа чок ыттар дийин але. Ам бодум аңгы өг-бүлелиг апаргаштың, чаңгыс-даа ындыг дириг амытан тудуп көрбээн мен. Диистерден шуут коргар, ыттарга чогум ынак мен, ам ынчалза-даа ыттарны тудуп көрбээн, чүге дизе каът бажыңга чурттап турган болгаш бе. Бо чыл эгезинде, эрткен чылдың эгезинде оглум бажыңда диис эккеп каан. Ам ол диис мээң анаа уруум ышкаш апарган аан. Дыка ынак апарган мен дииске. Ам бо хүннерде ыттар база-ла бо мындыг тыва овчарка бичии яйлыг, бичии ындыг ыт-оглу азырап аар деп бодап турар бис, планнап алган бис, ам мында чагыдып каан, база эккээр, бо чоокку хүннерде эккээр деп турар аан. А меңээ, чаңгыс-даа ыт азырап көрбээн кижиге, сүмеңер кандыг боор ирги? Эр ача, кыс ача? Эр. Эр. 2 айлыг. Чаңгыс-даа ыт азырап көрбээн кижиге ам болуп кадаап азыраар база. Берге. Чогум ам тыва ыттарны черле ам эскерип турарымга, кижилерге более ындыг чымчак ыттар. Мен ам черле деңнээр болур чүвем бар болгаш, ооң мурнунда алабайлар азырап чораан болгаш. Алабай-улабайлар ам, допустим, ооң соонда суг безин бо чогуштуруп турар кеде ыттар. Ол ыттар элээн тыңзыг боор. Ам бо ыттарны эскерип турарымга, кижиге чымчак, ооң соонда чем-чамынга база анаа аскы-мурнундан анаа сөөк-сакты кижи ушта соп ап болур. Ынча чымчак, ынча чаа суг безин эгелеп турар улустарга база тыва ыттар, банхар ыттар эки деп. Эки деп санаар мен. Чүге дизе более харын чымчак болуп турар ийин, характери. Күдер, ол ыттарны азырап турар улустар база мынча деп турар аан. Кыжын кажааны кылып каарга-даа, бо ыттар кажаа хереглевес, изиргенир хевирлиг чорду, хар кырынга чыдар-дыр деп, шын бе? Ийе. Ам суг безин ыттың ам анаа дүгүн көрүп көрүңер даан. Анаа дүг адаанда кандыг бот-шорстак бар-дыр. Ол бот-шорстак ам болза-даа чылыгны ам тудуп алган болуп турар ийин. Ынчаш анаа эскерип турарымга, кажаажы анаа хар кырынга болуп чыдар. Тыва ыт черле абориген ытка дег чоок болуп турар. Более каржы черлерге өзүп турар болгаш. Ам өске алабайлар ап турунда суг болза, ада-иези каш салгал ажыр выставка-выставкага киржип каапкан, анаа диван ээлээр ыттар турган. Ол ыттарны база эниктерин ам даштыкче үндүрүп турганза, доңа бээр азы аарый бээр деп. Ам тыва ыт черле абориген талазынга дег чоок болгаш. Чижекке, бир кижи эккелгештиң, Бо дээрге ёзулуг уксаалыг ыт-тыр дээш эккелген-дир. Ону ам анаа карак-биле көргештиң эскерип кааптар бе, кандыгыл? Азы ёзулуг уксаалыг ыттан азы чижек анаа меге холуп каапкан ындыг ыттардан. Ону ам ылгаар улустар ылгап каар-дыр ийин але. Ооң ам кырнаачазын, сүгезин ам аалдар кезип тургаш, ынчан төкке кылынып турар. Абориген ыттар. Оон бир дугаар салгал берип турар база арыг ыт үнүп кээн. Боттуң адазы. Оон үш дугаар салгалда база арыг ыт болуп турар. Ылгаар улустар ылгап кааптар. Мен ам чаа-ла эгелеп турар кижи болгаш, меңээ айтып берип турар заводчиктер бар аан. Улустуң сүмелеп турар де. Ийе. Сүмелеп. Улустуң сүмезинге дыңнааш. Чүге дизе ам кижилер база аңгы-аңгы боор чик. Ийе. Кижилер база аңгы-аңгы боор. Ам бо сүгезин чарлалдарда саап турар эмтерин ам көөрүмге, ам ыятпас-даа, арыг ыт-тыр дээш. Мана көргеш баар ажырар. Ам бир эвес ам ону улаштыр боттарны сайзырадып, улаштыр өстүрүп, база садып саарар дээр болза, кан ёзулуг мынчаан ыттарны чугаалаар. А мен ышкаш кижиге, анаа бодуңга бичии өстүрүп, шенеп, азыраар деп турар кижиге хан ажырбас болуп болур ыйнаан але. Ийе. Ынчаарга бистиң Тывада мындыг тускай мындыг уксаалыг ыттар өстүрүп турар тускай ындыг клубтар азы чөвүлелдер дээр чүве, ындыг улустар бар бе? Ындыг пока чок болуп тур. Амдыызында чок шей-ле. Амдыызында чок. Амдыызында безин питомник безин чок болуп тур. Ийе, бо ыттарыңарны кандыг байдалдарда өстүрүп турар силер? Ам хөй ыттарны чаңгыс мындыг девискээрде өстүрүп турар силер бе азы кандыгыл? Чоп сактырымга, аңгы-аңгы бажыңнарда тудуп турар мен деп-даа турган ышкаш. Бо эниктер пока шупту чаңгыс чээ иштинде. Амдыызында. Амдыызында чаңгыс вольер иштинде. Бо якышкылар бергештирип бээр чектер. Бергештирип бээр, ол чаан черле бичии ындыг ханында ойнап туруп оран. Бичии ам ана диштери безин өспейн чыткаш, эник ындыг боор шээй, бот-боттарын азыржып, азыржып. Ам болгааткан удум оозу ам күштеп-ле турар, күштеп-ле турар. Ам бо ыт ам удавас ам чарар үем база келдир. Ам ыттарны ам тудар болза, ам бот-боттарының аразында ам чогушпас ыттар бар турар. Ол чогушпас ыттарны катай тутушаан, бот-боттарының аразында ам чогушкан ыттарны ам аңгылаар апаар бис. Банхардан аңгыда кандыг уксаалыг ыттарны мында иштиңерде сонуургап турар силер? Чоорту таактуу ол ытты, ол ындыг уксаалыг ытты база шенеп өстүрүп көрейн деп бар бе ындыг? Харын ам ана амдыызында чүгле ам банхарнан. Өстүрген ыттарыңарның аразындан эң-не улуг сылдыстыг, эң-не ындыг ытты, кандыг ытты демдеглеп болур силер эле? Бистиң бо шимчээшкин чаа эгелеп турар болгаш, амдыызында чүү-даа чугаалап шыдавас бис ам. Бо чүве дээрге ам бистиң сонуургалывыс. Амдыызында ам бо үеде дээр болза, ам чогум ам көстүк. Ол Моолда Арсланның правнугу боор ыт. Көстүк амдыызында бодун көргүзүп турар чүве. Ажы-төлүн база бодундан рабочий ыттар. Чүге дизе ажылчын ыттар. Ийе, ажы-төлүн база аалдарже алгаш баар. И ол аалдарда ээлери чүгле амдыызында эки. Эки талазындан чугаалап турар. Эки талазындан чугаалап турар болуп турар. Күдер, ам сайгарлыкчы кижи болганыңда, бо банхарларны алгаштың, сайгарлыкчы талаң кайы хире үнүп турар ирге? Өстүргеш, садып саарар база ам бо үеде болза хан ынчалдыр дыка хөй эвести чоруп турар шей-ле. Ону көвүдедир, шуут профессионал талазынче кирип, ындыг сонуургал бар бе? Сайгарлыкчы талазын чугаалаар дээр болза, кезек-кезек черлер бар. Сорулгавыс болза, черле бо мал-маган тудуп турар республика болгаш, ындыг кокой удур ажылдаптар ыттар көвүдээрин бодап турар сен. Эң улуг сорулгавыс ол болуп турар. Кокой удур ажылдаар ыттар. Оон соонда не харын ам мени аныктар база ам таптыг садып турган болза, база харын ам эки-ле-дир. Амдыызында ам ана шупту чүве ам бистиң боттарывыстың кармаандан ам дуу моол маалдан дуу 70-80 муң акша ам боттарын эккеп алгаш. Бир эниктиң өртээ 70-80 муң. Орук арыг бар. Ол хире акшалар үндүрүп турар сен, шупту чүве ам бакка боттарывыстың кармаанывыстан үнүп турар. Ам бодуңарны кинолог мен деп санаар силер бе? Тускай өөренип турар силер бе? Азы боттарны өстүрүп тургаш, силер кинологтарның дузазын көрүп турар силер бе? Кандыгыл, тускай өөренип алган специалисттерниң аан силер бе? Чок, биске база сорулгавыс ам эң кол болза кокой удур ажылдаар, аалдарга ыттар херек болуп тур биске. Бодуңар тускай өөренип турар силер бе? Бо талазы-биле. Ам черле сонуургаар черлерин ам кижи ындыг көрчен. Өөренир, тудар көөр апаар. Но шуут-ла туу дрессировать эвес бис боттарны. Чүге дизе аал уул чаам, допустим, ам бодап көрүңер даан. Кокай халдап кээн-дир-ле. Ээзи үнүп кээш, ам кокайга «халда» деп бодуңга ам деп шыдавас ой. Ол үеде боду боданыр апаар ужурлуг. Бо ээзини ээрер мен бе, ээрбес мен бе, киирер мен бе, киирбес мен бе, халдаар мен бе деп чүвелерни ыт боду шиитпирлээр, бажыңга боданыр ужурлуг. Ам ол ыттарны ам ана эмин эрттирип дрессировкалап кааптар, ыт ам ээзинче көрүп алгаш, канчаайн деп манап орар болза, база арай меге апаар. Банхаарлар ээзинге кайы хире ынак боор, кайы хире бердинген боор ирги? Черле чогум эскерип турарымга, ээзинден хамааржыр боор. Улустар хеникти алгаш, ам дорт илчирбеге салып каар, шуут ындыг чүве чок боор. Черле ындыг ол үлегер домак дээр бе? Багай ыт чок, багай ээзи турар деп, ол черле база чөпшээрежир мен. Кандыг-даа ыттан ам кижи бодунга эки өөредип аар, кандыг-даа ытты боттан кижи ырадып ап болур. Сырый харылзаа тудуп аар болза эки аан ытты. Чассыдып, ытты ботка өөредип, боттуң үнүнге. Чүге дизе ам хериштирип сүгезин үнүп бээр орта, силерниң үнүңер дыңнааш база дег челээр боор аан ыт. И база бо артында ээн ам өске-аска кижи, допустим, ыт үндүрүп бээр орта, ыт арай коруксап, караксап суп эгелээр аан. Моол овчаркаларга хамаарыштыр боттарыңарның келир үеде каш чылды бурунгаар көрүп тур силер? Бо ыттар-биле бодуңарның холбааңар, холбаалыг ажылыңарны база канчаан көрүп тур силер? Бурунгаар көрүжүңер кандыг болуп турар ирги? Ону ам база ам шуут ам тайылбырлап шыдавас мен. Чүге дизе ындыг ара-аразында бергедээшкиннер дыка хөй болуп турар. Допустим, кандыг бергедээшкиннер ирги? Ыттар сүгезин ам хериштире бээривиске, ам ол ыттарын камгалап чоруур улустар кандыг халчып бээр. Ийе, ол улустар халчып бээр, херек болза ам хоойлу-дүрүм-биле база олче хей деп турар. Ам шупту ол чугаалап турар эвес база ол аан. Европа законнары деп. Ам бис ам Тывада ышкажыл бис аан. Тывада ам кокай айыылы улуг болуп турар. Наоборот, ындыг черлерге ам биске дузалажыр хамаан чок. Улустар шапыктап турувус дыка хөй болуп турар. Ол дижи айыылдыг ыттар хинчектеп турар силер, челеп турар силер деп. Ам ана ыттар хинчектээр дээрге сүгезин ам бис канчап, мен ам дуу 70-80 муң акшалыг ыттар ап алгаш, канчап ыдымны хинчектээр. Ана, ийе, мына өлүр алыр чогуштуруп каап тур мен аан. Кандыг-даа болза бо ыдым камгалаар апаар мен, ой, кадагалаар апаар мен. Чүге дизе дыка хөй акша үнген, дыка хөй бодум үем үнген. Бистиң бо хүнгү ужуражылгавыс ыттар дугайында болган соонда, бо бистиң ам Кызылда эң-не бир берге айтырыгларның бирээзи шерлиг ыттар але. Мооң дугайында чүү деп бодаар силер? Бо айтырыгны канчаан черле шиитпирлезе эки ирги? Шерлиг ыттар чажыт эвес, улустуң амы-тынынга-даа четкен таварылгалар бар ийик чоп. Ону чүү деп бодаар силер? Черле эскерип турарымга, чогум даштыкы чурттарда ону кылыпкан чурттар бар ийин. Ону ажа эрттирген чүвелер. Кандыг хевирлиг, канчаан ажа эрткен болуп турар ирги? Эскереримге, отловтар кылгаш, оон ол отловтар питомникке 2 неделя тудар. Оон 2 неделя туткаш, ээзи кым-даа албас боор болза, усыплять апаар. Ындыг ам биске база ам удудуп кааптар шейле. Ам удурланып турар черлер ам дыка хөй апаар-ла биске. Стерилизациялап-даа турар. Бо үеде ам түңнел чок болуп турар. Ийе, стерилизация ам дем арыглаашкын улуг-ла түңнелге эккелбейн турар дейм эле. Бистиң ам чурттакчы чоннуң талазында база-ла азырап алган ыдынга хумагалыг эвес, хамаарылгазы ам багай болганы-биле ындыг шерлиг ыттар көвүдеп турар дейм эле. Ийе, ам кол чылаан ам ол болуп турар аан. Ындыг дээр Күдер, бистиң үевис чоокшулааны-биле бистиң студияга келгештиң, мындыг солун болгаштың чедимчелиг тема, база бир кижи бүрүзүнүң билбези, мындыг теманы көдүргеш болгаштың, силерниң бо кылып турар ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Дараазында бурунгаар көрүштүг мындыг аныяктар бистиң республикага көвей-ле болзун деп, мындыг чугаа-биле темавысты, интервьювусту доозар-дыр бис. Байырлыг. Чаа, байырлыг.